Maiko aganpilenga ia budebade? Oh, aganja, nang·ni da·si nang·a airang noksi anggen nana sangade, iang jokman bis aya. Basako iang dakna mam iang joa. Da·ode salni program bagen. Iangbo dakode, salni baroba, knalambin salba re·ba, nang·a tangtang, angade ma·sija. Basako iang nappilenga ia buchumara. Ta·rakbe iangja. Andiko. Ang ka·ja, maisa dak. Kina gita kina gita niakni. Burare. Mainasa meli pil·enga. Ian sakoban dongakon bia. Ken kina gita kina gita nienga phone-ko. Da·mo da·ale biko anga nigen. Ade, ini seput na lagi. Buchuma, oh buchuma, angna chi ra·ba, ki·na sikenga. Haya. Hello, da·mo, sengbo, a·ai abo ma·ang nokchi angna am·ena, iangkuja, da·o iangna dong. Sengsoaibo, sengsoaibo unon. Ia, okba sa·tikenga angade da·alde. Ok katonga, ok namjanga. Ia burare, da·o gitik. Ok sa·tikenga angade, ayo ki·na sikenga angade. Hello, da·mo. Ia, iangkuja, a·ai, ambi ma·angni nokchi angna am·ena. Sengsoaibo, sengsoaibo unon. Dal·a burare. Ok katonga, ok namjanga. Katonga. Dongsa, dongsa, dongsa. Hello? Ha? Jani da·sini seng jokba, ma·dikengahaba. Oh, iangkuja, na·ara ka·bepete de. Anga ka·ategenba. Ani iangjoko. Sengbone, bye bye. Love you. Bye bye. Yo, yo, me·chikba ka·bepetna man·a. Iangkuja, iangkuja neba. Ade, English-ba man·a man·a ine agana manderang man·jok ine aganchakna man·a de. English man·a ine agana. Man·chakjok, man·jok ong·ade, man·ade. Is, maiko man·joba. Ine rosoegana. Ok katonga, ok. Ok katonga? We. Ok katang, na·a katang, katang dakna. Ya, ya, ya. Kimse. Haida, angaba ma·sija, da·o mosa dakenga. Ade, aimang changokna? Iangbo ra, iangbo. Si, pulukti ra·mo, ra·mo. Ya, na, ya, na. Ade iangjokna, ade class ibara dongane. De, ako de uskabo. De, de. Da·o dikdiksa ruesa, rueming timenigen. Da·osa gisikangan pangsang daksolanga. Gino gangade. Bani mai daka. Tol·asa chimangada da·si bitchimanara. Ia me·asakode English man·a man·a ine agantokengani manderang. English man·chape Garokoba agana dakode ade ma·sijajokai. Ade kratcha·e nikonga angade. Jekeba aganchakaigenok. English man·jo maiba. Sengsoainok. Da·si nijok aja. Class ade. Ara ai, nokchi ong·katangningjawai. Indake mangna, aro tajok. Are. Laso. Angade nakode tol·galga nokkoni se angade. Maibana. Iang class ke jokchim angade saksa nosona. Kenpa angaba. Iba. Tol·galjai majai. Maina ka·santangkora tol·galaro panok. Dakoba angade. Kenaro, darurode. Tol·gal tokaiaro, phone ka·at ka·ate, tol·galgipa bang·a. Skango mini gita angkode tol·giparang bang·a, dakgipa aro uarangkode. Isi, namni ia ade. Isa ade, tol·ako nikana na·aba dikin tol·e aman isa ade. Asole. Uade uan, mitamasa tol·aiba, indiba angade tol·jaba. So, uade tol·giparang segenba, ade nampara da·nen. So, da·ora na·ara, do you love me? Aji ma·sijajokde ia nang·ni inggimpode tisile maiko dike aga. Do you love me inggipara badini ade ma·sijadi. Aya, mi cha·jokma ningana. Uko anga badini agana nangnok ia. Askageno mi cha·jokma, cha·jok ingipakora nang·nare. Yes, I love you ine aganbora. Iko mangmang na·ara ma·sijama. Angaba da·ode ma·siagenok. Do you love me ine aganabamo. Oe. Mi cha·jokma inggipakora. Oe, oe, oe. An English school-o ema ade krade cha·e nika, kra cha·e nika de. Ade puraeba. Jarukuni English school ni ong·gon man·jaia. So, na·ara skangonin poraijani? Oe, angade pude poraia. Ade kra cha·e nika de poraiakon ade angade kra cha·e nika de poraian dongusingja. So, na·ara mai class-ona poraiaming? Ade class de ade. A·bachi, a·ba gamna airang nok roktinge nangade poraina man·jade ade. Maiba. Na maiba ia primary school-onin re·na nom·ja, a·ba gamna rimsmaia aimang dike nangade. Ningni nongot maiba ade aija ade, English inggipakoba, Garo inggipakoba, maikon love minga, maikon you minga, ma·sija ade. So, indake ong·aigen oe? Ade ma·sija ade. Maikbakon. So, slowly, slowly aganbo unode changaigen. Ade, Je soroli soroli gipakkoba da·aije angade. Slowly, slowly, soroli, soroli ong·ja. Ura badinenga na? So, ka·sine rongsa, rongsa dake aganbo. Maningja na·a, sakoba rangsa bepetengakon·de, iri pangnan dake bepetna ong·ade. Bana donge ere. Hai, tame aba nokkode nikkuja. Dakon aba re·ang aibo hani? Je. Hai. So, angaba ia nokna. So, angaba ia nok. Bye bye ne. Je, bye bye. Bye bye. So, see you next day ne. Bye bye. Ikon agre donachim English-rangkoba gual pil·aijokde, man·jawari English man·giparangko mitchede, ia song·bokobade ma·sija. Manderang dake saganengkon daning, sol·ma donide manderang manon ong·siananiming. Ode ma·sijok, angko sol·ma doni sandik ong·a anga. Si pil·enga be·rang aro. Jok.